2020, The event planner and he had just finished performing. Wey handle Davido's marriage. You are planning my wedding. This was in 2020. Don come out, but of course, as you know, after 2020, come break some kind secrets wey a lot of people be no know. This her video, my people, don cause a lot of reactions for Instagram since yesterday. Why? Because some bitter leaf hearts, the thing shock them. Dem be dey think say na 2024 na im Davido just decide say he wan marry Chioma. Dem no know say the plan e don dey come since 2020. Una know say for one interview, e be like say na Ebuka interview, Davido talk am say na that thing wey happen, that lockdown, make I put am like that, make I no mention the name because of YouTube and Facebook, say na im make am say e big day no come fit happen, which is im marriage. The event planner wey Davido use now don talk am again for the video wey dey trend up and down now, say na since 2020 na im Davido for contact am concerning their marriage. E say but that 2020 na something come happen, the world come get as e be, come be like say e dey rough, when everybody come take hide for inside house for close to 1 year. Na im make that wedding no happen that 2020. 2022, e come talk am say for UK say 2023 dey go down for him and Chioma. Then something come still happen for 2022. E talk that thing, I think around that kind, let's say July or August. E no reach 2 or 3 months, na im something come happen again. The wedding no come take place until 2024. The woman say e come write am again for Instagram. For that 2020, e tell the woman say make e dey prepare e wedding. So you, when e be say you be get am for mind say na because of sympathy na im Davido take marry Chioma, abeg, my dear, carry water make you drink. Everybody know right from day one say Chioma dey for inside Davido ear, inside heart and body. No be today, no be 2024, no be Davido decide say he wan marry Chioma. E don tey. Thank God from this confirmation wey dey come from this event planner. She set the record straight, and I believe say some bitter leaf mind, hey hey, una go carry water drink today o. If una drink that water finish, make una use cold Fanta take cool una temper. Why? Because the marriage e don tey, but any enemy me dey try, but God come do am. At the end of the day, everything come dey successful for June. Na all those things na im make Davido cry. Una hear the prayer wey Papa Chioma pray, say enemy try, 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 but thank God we are victorious. So you wey be say you dey talk say na because of wetin happen 2022 na im make Davido pity Chioma. No, this marriage don dey. A lot of us don buy asoebi down. So I really like wetin this event planner talk. If you wan watch the full video, because fear no dey let us dey carry video dey come here again, just go for Team Chioma, go watch am there. The full video, e dey there. Well, make I leave una for now. Hope to see you guys in my next video. Adios. Bye.